Ia manuia lo mananga te. Ia maua so no fuanga mau. Ilo no fuani. Ola o solo lani na nofo lava. Ma fau lava io ma fau nga. Ona io ma fau nga sa o nofo lava ma fau. E pa matala atiri ai le winga o si o mātou tama. E mua mua ona si le vi inga ma le whaafitai lo tātou matai. I lana tau singa e si o tātou wola vai. A wā o aina ilo, matara talo le a tātou whaatastasi. I le nei aso tā ua. E mori mawina lo mātou tama, malona soifua. Amu ia oele tama, ua tele ano noa i tau sanga o lo soifua. O lo soifuanga. E sa o aile moa ngangana le tuspa ia, o le pipi ia i le atua, ma awai mātua, e whaafua loa ai aso o lo soifua. Wha ma lofo e tau tua ma losi ni ngā luenga le atua. A wā o lau lava lea peselangu, tau tua nā ma o tau le whanau, le atua ia wha mua. Whaafetai mo tima inga, ma popo inga. Ai mese tau singa o i mātou le whanau. Ua manu iai uma i mātou i le lua tāpua inga. A lea ua ai uma i mātou i le manu ia ma le fia. O ia we, ta i whainga tā. Le matui ma le tinga. Le o tie, matua i le anga ma wholonga tā. Le tui ua o ai i mātou le whanau ma si o mātou tina. Ola o tu i atu le muli papanga, e tapua ia lo ngasi whaataka. Mata talo mo oi papa, i aso o malawa. Ai pangalia, ua le tu sai ma o fuafuanga. Ua leva na sauni lau malanga. Tauala ea, ua e sola ai tu ua lo a inga. Le whanau pele ua tani mai ala. E fia mafuta i o toe sauninga. Ua e sola lava ai le ai sautala, talo fai. Ia tapi mala lau malanga. Ia lofa le tua, ma whaavanoa ina so no fuanga. A wele o tie, wana ia sosofa o mafutanga. O le atua na ia fo ina, o ia fo ina titoe ariseina. Ta lofa, ile pautu toa ma losi o Yesu le malama. Sa lua whaava ina, le nei ua tū maola, le ai se whailoto, whai ale pina ngano le atua soifua. La o lupe ua lele, ua mau atu, lau tia malele, ua tafili i maunga te tele, o umomo onga fia te patasi, lo fue taalo male ati. Ino sia matau e mua oe lou ainga, manatu mamai a te oe mau tau mawhainga. Anu ia e ua oti o ia liki. Lau wola a toa na e ofo ina atu mo malau tau tua. E te le pātiti pe te pāvaivai. To i titi pe to a ngao. E te pāmalosi lava ma e tau mawhai. Ne ne wa i ua ngā luenga, ua wala aulo matai. Amu ia oi dad. Ua mai au ngā luenga, ma ua wala aulo matai. Ai o lo o whaapea lava o na whai. Ia manuia tele lau malanga le toi foi mai. Soi fua ma ia manuia. O le aka mai a atu le moni mau. I le pesia le whanau.
Ia, le nau whaalongolongo le tai ao e tusai o se moli mau, mai ea mai le soifuanga, o le tamā matua ia Tauala, Falesigago Tauala, mai lo la ola tautua i ngā luenga le tua. Ai, o le nei tula, i le silefia, o au, o lau le toa, fautu ua Tauala. O au i le o ngā tonu o le whanau. Ai, e avea i au, lau tangata whaatauwaa, whailea ma whonga tau moli moli, o sia mātou tamā a o maualona soifua. Le me lea, na o se whaapoponga e tusai o se moli mau, ua whonga atu le tua whine matua i a vine, o ia lea na ngafa ma le tausinga o lo mātou tamā. Ai, le whanau, ai le i malanga lo tātou tamā. O nai ona langona, nai motunga afa, nai ia tau mawhaiai a wale so. O le melea, ia o tau nofo tai, ma ia manino, le whaalongolongo ma le whaafong. La ufana ue, o te whaamanatu i ate o tau tuana le ainga. O suli o tau o le ainga. O suli foi o tau o le tala le lei. I o tau tala ma whaasoa. Ona o tau o suli. O le tusi a Paula. Ia Roma balu o lo whaamatala i nai le tofi, whaasuli. O le kerisiano, o tangata ua whaafawina e le nganga paia. Ma avea, ma tamawhai, a le nganga o tamawhai. I le toe whaia, ma polonga o le angasala, a o tangata sa loto. I le nganga, whaasa moa o lo o tau tamā, moe pō. E whetalai suli o le ainga, ina ia i loa ma malamalama i tala o le ainga. O le iloa upu o le ainga. E suli e afuai le maopopo o le ainga. O le maopopo e mauai le ainga malosi. O le ainga tū fo i lea. E whaapuputi le ngase. E whaala au tu vanu. E pei foi o le fale. E fausia i lunga o le papa. E pei o le whaata oto a Yesu i le tangata poto. O le upu masani. O le uta le poto. O le fitala. E mae malepe i suli upu o le ainga, ma tofi o le ainga. O le suli
e alofa moni I le ali. O le ainga o Iesu Keriso. O le suli foi, e le toe notia I le nganga o le fefe. A o le nganga whaasuli, whaatasi ma Keriso. E tautala ai ma wala au, a awa le tamai, whailolo finangalo, I suli o le ekalesia o Iesu le malamalama. Iona upu, ola, ma le whaatinoina o le tala lelei. O le upu masani, whaamatua mo e pō. Tautua nā, a inga le whanaue. O le nganga o ia upu, ina nei whaoa tofi o le ainga. Ina nei sopafusi se tangata I upu o le ainga. Ina nei ua whalolo le ainga. Ina nei tau baleaina le ainga. O le toe whaamanatu, o le mesili, ua ia tātou le atua. O lona winga, o le tangata e whaalongo I le atua, ma whaatutua, ia teia, e maua leola ma le nganga, o le whetalai, whaangangaina, ma whaamawhanawhanaina. E le atua, upu e tau talangia, mo le tala lelei. O Iesu o le tala lelei. O le upu whaamanuia, mai lo o tau tamā, ia o tau mautinoa. Wa ia o tau lunga le nganga o le ali. Awa ua ia whau mai a te I matou. E tālai le tala lelei o le whaao le tanga. Whanaue. Ia pau se toa, ai tū se toa. Ia lau sunga tata. A tonu se atoanga le nā e tūsai o sa mātonu mau le whanau. Ai a watu tele le whaaftai, tūsai o le nei tai ao ma le sauninga, ma le amanoa ua mātou mau. Ai o le a whau mātu, ia, o le mātou mo le mau na. Ai whaaftai tele. Talo pat. Lau sunga le kai sa menga. Pa yo la inga sa le vi. Na yang se manu ma no falu. Pa yo ainga no dua. Ai me se sa mo pot.
O tātou iai le tau laula. O le tau asuasu le whionga te a kon matua. Le tai whono le ka le sia o Yesu le mana manam. Au se te lainga foi. Le te whai a Tauala, Falesigago, Tauala. Tātou sa afi tala. Sa afi manino. Ma sa afi noa. Ma uta sa afi. Ilona tau asuasu. Wa'u. Ona nai. Lena le mana. Taimalia utu. Wa'u se ti akono. Ale ka le sia le nei. O Yesu le mana malama. Na ulota wala. Amato le lotu le Farisarea. O Jerusalem o fou. O le iso sa tuli tuari tu mai titi. O te alu atu. O le maa whailo inga mua le amata wala. Au i. Na ui loa i. Tauala le stanga te whainga o fi. Mahea le lotu le tasi sa. Walu atu le whea au. Te mai tauala e te alu atu. O te alu atu. O lo iai whantasi mre sunga ia en te rea. Msioka a o soifua. O na whapea mai leo ia te au. Vai aso leo. Whailo tātou whono. Tātou te whono ni moto le sunga le tau au ia msioka. Ia isi mata upu whale lotu. O te fia tala noa atu wai. Ta wala sa tau lamu wale whatuina le kare sialne ia Yesu le malama. O ia le pautu. Ua le alito tele sa iai le nā vai tau. Ina ua mata le kare sialne nei. Ai ua vele to ngau le kare sialne. Ua mawhana le mafutanga. Matawala. So se mea fina ngalo i Tauala i tono le kare sialne. I wala au atua. O te sau. Pa mai le mātu wai. O lau toa ina Tauala. I oi. O Tauala. O lau toa ina. O le toa ina. O toa ina. O le tala wale a Tauala ia tia. Ba ile ka le sia mana me totino. Tau nāre whaiwhi au. Mai e whama los. Le ngā ruenga le tua. Mea unga le kare sia o tu sa ililo na whina ngalu. A ua luatu. Ai whai mai. Wa umana u whai atu. E whai lau whai unga. O na unofo lewa mawhau vau. Whai la upule. Ile ngalu le toe ina. Tangata e tau sa. Ile mui. Whai mai sa o iau lunga. Ina ua sa i tong fitu sunga whai au ia whai fu maona i whai unga tau sangare an te atuni. Sa o i lua lele. Ile no wha i tau wala. Sa ule telefoni. O le fitu na nota wala ia te oi. Sini mai. O ia se whai lotu e whai a lotu. Wha wana tunga. Ile inofo le leilo mafo whau. Ai ua walo e tusa malona mana. Ioi. Tauala ele whaingo fi. E ofo nisi whai mai. E ofo i lau lava o nasa. Ai ute le talina sana upu. Le anga ilo se mele lei. E tonga ngau le kare sia. Ai whaingo fi e me o nau Tauala. Ai sea. O ia sa toa ia le kare sia. Sa whaingo fi lau ngā ruenga. O te whesili. Ai tali mai. O sa umai o mai ai Tauala i le lotu. O nofo anga o le. Fua le lai pito i tua. Mātina nofo whātasi ai. E umalo le lotu. O na musu mai lea. Na nai. Le asau whaafonga i pese rau whipesi. O tali atu. Le leita apena. Le lei mea uma. O le toi ina i fia. E whaasoa na langona mita. Tamu whainga re kare sia.
ai pangada o le wat a le mea tāua moa ano noa ini mea wa o ina ilo ma fau ina yo lava ta pena na yana tala ya samu mudi ele to sau de lotu ina ua ngasangas fai mai na nai fai mali pa te tinga se fai unga ye fa te tali le ngang o le tu ai tolo pulo ya te wala a tonu sa ye ni vai ngal mama tanga pita tua to na me sa ye ni me le leise tele moa le fa na wa tawan o le to ina o lo na loto o le kali siele ni ba uta to talo atu ya o to fa ma los o le ma venga tu puta vito e lo na te li Solomona yo na to yas ye e fa ma los ma ye e fa ta matani o le fina ngalo le tua fa ta matani o fai wa ta matani le fa fina ina le fa tini ta matani e yaya nganga to si e yaya na fa si na manga malangi soifua a upo na tunu e longo fia la wale ta matani mai le ta wilo fai wa ta matani ta lo fa ya ta wala ya manu ya lo malanga ti akun tai fun ya manu tele nei sa ninga au sunga tai sunga fa fenga tina ya tu man fa na a me su sa mo po ocho o te tulae ma lo whaaloalo. Me paia ma le mamalu. Le aso fia le tamai a Tauala. Tai mo le ava noi la sunga taitai. O tulae se whaisi na tai. O Tauala. E tau songa ma lo tamaa. Le mato ainga I sau maleanga. Tō lua atama. Ia le mea mato ana. Tupu mai Tauala ia le mea. Ai tupu mai le tina lo tamai o le pota ia toanga. O la ua ne ia tu malosi le whainga le mato ainga I sau maleanga. O taimi e taua e te o tamaa. Me se lo tina ia pota tole noa ia lo tama tau tua ngā alofa ia Tauala. E langa ia usangi la hingo Tauala e to lua la ua. Na o ia mo se ona ruso ia ansau. Patasi ai man whanau te uso se la to tina ia le vale. E ia I whaatanga malo ese. Maftanga lo tama mo Tauala. I tono le mato ainga. O se a maftanga e ese le mawhana. Tau mawhaingo le ainga I sau maleanga. O la ua nei sa whaia le ainga tonu se mato ainga. Nau maliu la utama, tu la I lava Tauala e pamapopo le ainga. Ai se panga, maalu nei le tama. Ta alofan mato ainga tau sau maleanga, wale ise na tai ia. Na ise mai taimi ta no mai Tauala ia te a. Ele suafa le mato ainga ia le mau. Fai mai, e a mai to ele nofo I le mau. O fai atu lea, e hape ata, mala au fatama, umo le hainga. Ai fai mai, e pule ia fatama lato ia le mia,
au mea le wata noia ya lolo e mai lo ia to ele e nofo le suafo le aingo le mau ka tu le lo tu ngane o le aso manatu o te fai a lofa foi ia lo matua e mesa fana o le mau sa tau sia le aingo ia ai le mawhai ale to inga e tau mawhai pēha ia e o pangale wa mai to ele o le wha ua wina le mawhtanga matua ina ma le toia inga e tusa ai ono na manga onga i le matai o le mato ainga le le mau e o mai nei lama la o loo taatia pea le matou suafa le mau ae se fai sa utala i loo nei to inga i mafutanga o lao fai poi ponga na nuatu fai Tauala watu mato mani e a mai le keke o lao fai poi ponga e fai a la ua o no tuhulanga la ne e uso lo ta mama Tauala ia eu só foi lo tina ma tomani ia fa pena fa fai no fia no vai ai le tu la ai mai o ia tai no fai pule o be o ia fai pule le maso tu malo a se ma fanga ma fana na o mai tuina mo no foi pa pea ona o tau tu ma o so sani pea ia Tauala ma tomani le o mai o la me am to penga mai mai mo li mo mai le me lo no foi o se toia inga e se le alofa ia tea. E ai temi e whanonga Tauala, e leta i tai i se leo Tauala. E tau whai ai Tauala au ono nā whini, ia e se paha. Ia e nei whai loto se ngata, o matua whai soi porto ina. Ia e pine toa o to uman whanau e lo matua porto ina. Ia tau loto tele. Tu ia Tauala e alu blang malanga. Paftai tau singa tau tama, tau tina. Pamanuia le atua ia tau. Pamanuia po ne ia so suafa Yesu. Paftai, amen. O le mea leo a whi auro e whaise mea, ia, kura e manuska. Whakei atu le, lau sunga i le, tai. Sunga i whawhia ngai ngai tusa malea wanoa. O le, nei ainga. Pai eisi na moli mau whaare ainga. O tō whae tō. Ia man mawhitanga malo mātou ainga. O lea ua whaatunuina o le moli mau whaare ainga o le tinao tomani. Tō e moli mau whaare tamā. O le tausi ia tomani. O te tula ia mal whae teke. Wa o te tula ia tuana o se mawalunga o se ele. Leo puai whae ia malai teke. Wa pa i ale me nei, pa i whako, pa i whale, pa i whako. Pa i le lagi, pa i le loa, pa i le sami, pa i le lau le ele. O le a whata mawarunga pia ia le maunga wau. Pa ia o le nei asu. Pa ia o le langi lea.
Te langi o to to. Te langi e whasingo I malai teni. Me o loo api fio ai. Fio ai nei. Leo so ri I male. Tala ingai to to. Madu ia te ol whātoro. Ao se langi fo I whasingo le me loo api fio ai la o matua male. Suai ali ol whāleonga ma tala ingai ai la ua manai mfuata. La ta oto langi ia. O loo whawhailele ma. I la ua to to. Lau tua tula. O Tauala. Mai lava I longa soifuanga na whatoana rofo ma tomana. E mā tele a Tauala a o ingoa ia Falesigago, to ingoa ia Tamasa. O le masani lava a le neita mā, e papanga e la ingo le whanau. E mā losi a ia I oi whasoa, me olo na ia le matuta mā. Wa I longa le tautua a Tauala. I la inga nei whasoa. Ma ofo ia maudi me olo a fio ai le matua ia ngongo. Pau leo se whai AUVA'A e tautua lua. Whai o le tautua o le tui anu lu. Ia ai whapefo I le fionga I matua. Ua I longa tautua vela. E le fesilingia le mea na. Tautua le pao. Te tangata whai ainga. Whai nuu le lei, whai ainga le lei. Loto mau lalo. E le fulfulu lene. O winga ia, o tamalea. Sea ona e whaalongo. O si se si ufonga o Tauala. A whai fo I e le maria le to ina. Ia e olo maria le fua. Lea ua wala au le tua. Ilana woma. O le memori. E leo se sauninga ni nei mo Tauala. O sauninga mo tātou. Le ola. E le o mai tātou e whaini o tātou tala mo tātou. A e mō le soifuanga li nei olo tātou iai. A mo ia Tauala. Wa o le pomoni lava e le fesilingia le sauwhanga o Tauala I le malo I le whaambau. Au tātou. Le ase me o iai. Tātou li nei o langa. Ia, tārusia ai tātou te mawale o langa. Soifua I Tauala. Se tangata e tautua lotu. Se tangata e matau I le atua. Se tangata e alofa I whai fe au. E whai e kāle sia le lei. O a lava tu langa o soifuanga sa soifua ne tama. E maau ale to whai to to. I lana whai fe au. Lei o I mata leo to whai to to. O lana wha whea ngai ngatau de langa. Ia leo wa umale sunga ia. Whai whare leo wa so umale sunga ia. Kui mono. Tau tua lava to ina. Ia leo wa wala au le tua. Nei umina ua se tala. O te whaptai atu I lau tō whātu o tō Tauala.
Iau ngā ruenga le lei, sa e whai le ainga o lau whanau. E le fisiri ngia lava, mai le o masa salo fo i roto. O e lava sa avea ma se tasi matu te to i ai. A se tasi fo i e te fautuaina ma e taita ina le ainga i. Iso se tūlanga. O e lava sa matu wha mo i ai. Whaatama i ai. Ia lewa e palawina o e le tua. Ia ua te loto vai Tauala. O le lo matua ma le whanau. Ia, leo lo ola pia mātou. Ia lofa le atua ia manuia lau malanga. Maua sou no whaanga i. Le mā lo whaamau o le atua. Wa o le alawa le tātou iai le nei laura. Tātou te le whaamau i nei. Wa mauni ai upo i opo. Fo ina mai e le ri. Abe e seina fo i e le ri. Ia wha manuina le suafa o le ri. Ia manuia le sauninga. Manuia o to e sauninga Tauala. Manuia fo i lau whai ngā ruenga le tua. Manuia le pa ia wa. Au whanga poto le neas. Soi fua no Iesu. Talo whalava ne pa ia ma le malu le au fia. E mua o ne si i le vi inga ma le whaftai le atua. I lona alofa ma lona anga lei. Ua moli o mai ai tātou i le nei aso. A wale aso fia o le tamai a Tauala. Aue ua mali liu toa. Ua ma'u mawai au penga o le taua. O au, o loo ingoa, o Luciana le vao. O loo tama o whaai anu le vao. O lona tama o malo ta le vao. O le tama o malo ta le vao, o Yeremia le vao. O Yeremia le vao, o lona to fine ta alai. O ta alai e whanaua le tina o Tauala. Ia e tau toto le mātou, mahi ta umanu ai le mātou a inga o sau maleanga. Lea sa ta ua se tasi o uso, mo umatuna an tau talanga. O le nei toe ina, o te manatua lava. A laia o lai titi, sa avea ia mo whaia a onga i le a onga whaataitai, i le ECE, Early Childhood Education. O ia malo ta maia whaia le vau, sa o a onga whaataitai ai i ta umanu ai luma ta umanu. Sa whaiei o ia mo whaia a onga. I taimi fo i sa aluatu ai ai, sa whaielanga lana campaign whaipule. Ia o lok ta maa lava sa la whiwa e whailana campaign o te manatua lava. E ielo na ata lea o te whia lava iai. Lea I lunga o langa poloka lame. I haso a lea tala vaulo na o langa. O te manatua o na whaulinga whapena. O Tauala, o se tangata mimita, e mimita I lana whanau, malona a inga.
Se tangata tautua le lei le matau ainga I sau maleanga. Pei ona tā ua se tasi o uso wa mawai. Wa o mātuna o tautalanga. O nei toi ai ina. E whia lo whani. Ma whana tele le lato o mawhtanga. I te tonu o le matau ainga I sau maleanga. Sa AUVA'A le tau sa fia o nei toi ai ina pia whaia lato tonu ma tautalai. Au wale whai ngā tonu I tonu o le matau ainga. O Tauala se tamā file mu. I teimi umasa o walu atua e asi a te ia. Wa o fo'i mai la mai Amerika. Wa o matua fo'i. O te alo e atu e asi se o tamā. Wa tangata matua o ia. Sa pupula mai lava malona fia o si tangata fia. E le ngalo ia tea o le ale ngalo. Le whaangalo ina o na winga tau fia. Tautala file mu mai malelei. Ia Tauala si o angkong. Ia manuela malanga. Whaftai lava I le pa ia male mano le au fia o tau o mai. A wale le tatou le aso fifa tatou fai. Whaatasi le fia mon matou tamā. I le nei aso o le nei o tuai I mati e le nei tai au. O mawalunga le tai au I lo tau wafi o mai. Whaafatai mai manuea. Mo mongo o whakulou le pa ia whakawhao le maoka o le akua. O le maoka sa ili e le manguia o langa I kalesia. E ngā le manguia e lesi malai. Whakulou fo'i pa ia o lau whaingaruanga kofi e le akua. Sunga le whawhengainga. Fui maongo ma le pa ia o lau whaingaruanga. E le ngaka I lea whakulou le pa ia lasilasio le au fia kupu mai o la kungu. Whalekua mkausi sa wao. Okay. Le mangako ki kula e lingei kei mil kako mafkanga. Kaluai wa umaku le mon mau le whangau ngā sa whengai me le uso ma le kuwhingi. Papere se mga oko o upua le akungu I le whaiwa le ngā kaifani. O le au le koe kaka I uku mau pe koe whalo le awhalolo I o kou pa ia sausanguka. Langa o le ia I vivia o le fue lave. A o le vau fili fo. O whapele so mga ko le aka o ko ia whamaengi I kailoloko pa ia mana. A waele ko mawhaia sa whamkalanga o koe au kaluinga pa ia mamalu ia. Lulu aku lapa ia I le au kalaia makoko au o le kungu. A wā le lako ngafa kausi wākele lea. Lako ke pui malu I pa ia whaka oko le kungu. A le kula iaku le ngai kai au le kako mawhakanga. E fia whaifoi sa umoni mau I se o kamaa. A kongo fesili ngisi o kako au fia po ai lo ngai kangati. Ya whawkai mo le whawsili. O lo ngoa paki alofi whale tu ia lulu. Sa usu atu le tamā po le
se tangata mai I Malaitele, o lona suafa o whaafitai tulifua. I a tomanu tu yarulu. Whae ele ngafa, o a ule tu la iatu. O soifua mai le soifuanga nei. Sa ofisilingia sa tau mai lok tinai tia le lama fitanga maluk tama. Ina ua au whanau I ai foi il fale mai. O le tala lok tinai tia. Sa alu lok tama ta pena lo na inga mole le alfanga o maua I le teimia te atuai maua I fale mai. Ai saulo na anko o le tama o le to ngane o lontina mai o ye moli. Wa ave maua I o ye moli. A wa walu lo tama sta pena lo na inga I ya tu. Mole teimie fa ile lo fa. O ina na male pilipi ai le ainga o lo tama lo tina. Ona avele o lo tina. Tausi o na matua. Ya ai to suatu la to ina le. O le tausonga fo yo lo tama. Il to ina le. Fotua Tauala. To no nofo malotina. Ya le la tupu mai ai na yo uso mtu va finei. Ma to te tina fatasi at mais is. Ai molo to silfia. O te leiva ai lo to mai lo o langa toa. Na pauler to manu vai ai. E ui na le whanau au le manawa o tamaki tu lou whafo anga au fia tai one. E ui na le whanau au le manawa o tamani. Au na whanau le whatu o tamani. Pele au tamani. Pele foi il tamani e tia. Paule o tamani so I fua mai wa uloa. Na to ina le te auto. O nei te mai ele ngatol te mai apesi wo ya cha. It's like a friend to me lo te mai. Dai asis te mai lo so fuanga lo langa to lo ina na paule te ngata. Ele fa apele fo I nei te ngata. Se isi a mato. E o fo I fa na lo tu fine na fai mai lo te mam lo tinane. Tu sa uma mato. Il fainga to ila mai lo tu. Ese le alofo nei tama. Ele ma fai la no nofo ma au te le fai sa mo mau si o tama. Pele ya cha o to ina le. Tele me so fuanga nei. Na o mai tama le ya cha. On melia fafta ya tu lo to fatasi mai. Mon mawina le aso si o matu tama. Tasi ale mea tumu lo loto no tele mea no moa I tamani ale mea no tumu lo loto si o tama. O le matau le atua. Tai au afiafi whaiwhainga loto. E matau le tamani le atua. Tau si le fia fwem tau whalongolongo I le moli mau le tama. O se tamai matau le atua ma matau ngā ruenga le atua. Lea la wau ta atia mai a o lona talaanga ma lona ma mea na whaia lo Nathan Joy e vi I ai le atua. Mea lea, Dad, I love you a lot. E lei se so masa salonga e o toi vai to maa pe a fio mai Yesu le langi me leo lai whawa. O awe ese lo tapua inga.
And for what you're to ma, no live no visit to my dad, and need that of some. So I need lo Galicia. Ita ura. For what you're to ile fanua, faili lot. Telo, nela telo ile lofo to my ita. Ma se o sole mate rona tari matua le lotina. Tus folau tiaru. Ma oi na fai mai matu o lotina. Mele partai tele lava na yo usum tu fa fine ta loto mo lunga mesina tu fa fine ta sia si matu to mam si matina. Langa duenga fita te fa tai atu ai. Fa tai tatu ai ngalua loto sap sapaya to teimi o si matu to mam. Ya lo fale tua fa manuia le finga run pa io ai ngulua ya mesi le fio fa tasi me ya so fu mo me mo no sing fa foi vinga le lo fa le tua no na lo fa mo lo na le ta tong fa na mo wa ile lo la ne ta fo wa ele si se fa so lo to ka na ta to mo e per po na po pe ta le lo fo lo le tua ta tong fa na fa sa Retas y retas. Faftayak. El ofio pot. Faftay foi taitat. Molava no. Fa tato. Moe. Tato chumay mo mau. Ma witness il rasumut mule. So tato tamah. O mamalu mapaia o latunu. Ia leisa o tala te whaia ua o mana. Sa ngoa tulau sumatua. Ta tia ia. O lo ia whai launga la tu te whaia ia o. Awa o tūla ia tu. E whai se mori pau. Lo ta maa. O mana whai atu mori mau alo sumatua lea. Ma ua le fai ia ku ia ruru. Ke ia ka mao o fale. E koe whe kauiro ki ngā ma. E koe inga rea. Sio ta maa rea. Ma ua la ma sio o sumakua. Ma kausi ma ua e ma grandfather. Le tamar matina. Tana nofola ia lo tamar malo tina. Ina ua whanau ia. Ina ua whanau ia lo to whinera mataua. Ngai ngā kwa ngua whai o kumakua. Ao o alo mkua o o lao kusi wholau. Kusi wholau. Kui aruru ka wala. A ola i fo. Whapea a ola ka maku i aruru. Ia mlo ki ngā puia. Ia wanga mako ola i mauri. Mako ngofa i ka u. Inga o mara o ngā vinge. Ko whawhinge o anko reu solo makinga. Fo i mai rako i a mauri.
Yo ngai ngala kero ke mingo bolai ma hom fale. Au mo ngofo. Io ma kua ma o uso ma ku fa finga lai kiria. Ia ma o uso lo uso fai sa pele ma yang ia ma leo mpengi ka fa se. Ia la kouria ngole kau i la inga. A iei la so ma lolo ma sangi ngā walu mangua. Se ka whao iei ma ko whelo hei la ia ma ngai o uso la ia no ko whawhingi. Kelo ke mingo wole i whafo. No wale wale se ngai mai ngai sa moa na whei lau ngō walu. No wole i Amerika. Koe fo i mai la ia whiku 5. Koe arko i Amerika. Koe fo i mai whiku iho. Koe arko i Amerika. Ia lero koe fo i mai. Kausanga whenga i masu whāngau o matu mātua. Ar mawhakanga la lea whapenga o maua Bishop Tamā. Kero ke me makere whewa aia. Te longa o aso whape aso whapikoa. Ia kua whainga ngau vai ia kei la ua. Whawhakairo ko whinge rau vingi. Ia msio ko whinge ka riki. Whawhakaia ki o lua markau sino. Ka kumhakoa. Whamau e kererea koe haki o lua. Ia renga kairea. Whapema ko umalawa whangau. Ia re kere si au kala. Ia whamau ia le kore kako au fia. Whamau ia foi le kore kako ai. Ko kere kako ai. Ai. Rau whalonga aku kere. Ai ngā sau maleanga. Ai ngā malai kere. Ai ngā sivou. Ai ngā whaisua. Ai ngā pungalu. Ai ngā ia mauti. Mea whio ai makua. Ka pe foi sao i whaisua. Ia, amuia ka aku. Amuia ka aku. Ko ai. Ia le foi ele ai ngā kako. Ka maa. Sa akiu. Ia whape foi lai ngā sa kurifua. Ia manguia ia. Kako ai. Whakai. God is good. All the time. Hey, moi fa tulu atu pa iole. Sunga te tai, ki tatu sauninga. Fa tulu atu foi pa iole. O fa ngonga tofi le tua ni te au. E me se pa io ainga. Ma malu le au fia. Ai, se fai asina. Moni mau pupu lava. Ili mama futanga mantama. A mafa nga a o ma. Mafuta i oi tato motu manua. Ole. Ole mon maule al mon mau atu i oi tato tele manua. Ili mama futanga mantama ni. Ila inga. Ile. Tau sanga e tasi a feiva se lau walu se fulmot fitu. Ta tonu lau sit fia uma le whawlawe sa whaina e le tātou mo te lei munua. Mā o le tau sanga foi lea. Na amata ai o nā. No whawalwala ai mātou o uso mutu whawhine. Ai me se ai si mātou te māmalu si mātou tina.
Wala tau whai malanga mai nei tuila. Ia o maua. No whai, o na ufale tonu tātou motu munua i le whawlawe sa a whati ai. A e nofo lava au i ai manua. Mai, malanga mai la, a o nofo la ta mama tinama nisavo. O usam tu whawhine i nei tuila. E ai a te mi, e le mawhai ana le toi fo e atu ta mai manua. E tasi se vai aso, o luatu le ta mai manua e walau atu. Ia, le lau malanga atu manua. E le mana o lava nei ta mai tia i le ainga. Luna ia lava loto malunga ia nganga. O le ainga, ia malunu. Ratu ta mama futa i manua. Te leo fianfi fai mātau sanga, ia. Mātau tau noa. Pe mai lana upu ia teau. O ta ainga. Ta ainga lava i manua. O e lava, o e te swafa. I le ingoa, o le tamao. O si o tina. O te manao lava ia te oe, te nofu ta ainga. Ia, no tali atu ale iai, o le lei, o te nofu lava e tausi ta ainga. Sa meita mga o le lei, o te alu lava e tuila o te nofu ai. E le mawhai lava, o te fio mai lava, o te asiasi mai lava, whapena lava na whai. Ia, la mawhai lava. Ia, o manatu lava o tangata. A leo manatu i o le tua. E ia lau tali tanunga malo manatu. O te nofu a maua lava i oi. Manua e tausi se o mātua ainga. Sau te mā malanga mai, malanga atu. Ia o te nofu lava. Ia e petai. Sa malanga tina male. Whanau i. Ia tunuma mau. Ia o sui ai foi lama manatu man mawhawhau. O na ua. Malanga tina. Ia manisi o whanau i whapu. Nea no sau lea, o la inga, ia, whai asi whaingta o tūlanga lau e ei wa malanga si o tūa inga, ia masino whanau. E sa ili ai, ia tunu maoli, tunu manai o whanau. Ia, nogu, whai lau mātou tala ma te mama tina, ia rau whatu de, ia pisaro ala hoa, o le atu malanga i, ina ua osi o tō luamu sa whanau whapu. Ia ro te vai atu o le pe foi au le atu le fi fio te ma o no le wal ken foi ale o malanga fafu ia malanga foi la o fafu no foi ele me foi alo no mai la inga o te val au mai atu ma tau no me ona e fe to foi mai ai ia a tonu la vei e ia se aso te liu mai ei lai, ia e pitai, io le tala fue ngai hui fufuanga, o na ua. O mo fo tina e niti ngasa le tina tu ngā leo langa, ia na ua, o koloka i fue la, ia ua. No fue la ia tunu mau, ia maua leo no ia ua, precious mai. Ia, e umi se mo mo ia la fa kuku no tatu temi ia e mo dia tu de tai ia o se mo mo kuku de ma nga falalo tai Tidak ada yang
Ina foi pa ia le le saulinga. Ona le na ngona e fai se mo mau mo tamane. E te mo I fatulo watu pa ia le saulinga. Le sunga te tai. Sunga I whawhenga inga. O le pa ia o a inga I tu tele mai tu taulangi. Ia o le maawe se ese o poto fie le nei tae au. Whastai le tua wa tatou maua se wheleo inga fie. O le mauina le aso fie o le tatou tamaa. Ni te iwa tau mate mai po e ngelo matua o ngō pola whaoliu. Sa matou ngā lua I nei ma le te ina ma le matua ma le ke matou au lotu. Ai le tausanga e lua ape futasi masina o me. Na tau nua tuai sa wali a le kalesi e taitai atu e Tauala. Ma tau whai a lolo. Sua le vai mapu atu e watu fina ngalo le kalesi e. E whai ma ua mō laso whai whi au. Sa mala ngona le whatau wa. Ono ma ua wala wina. Sa mata dia mal fia. O le aso sala o le aso satama, lua se futas. Na mausu mai e mwhaoliu, whai mato lotu ma amata I al mato mawhtanga I nei se mato o lotu. Se mato o lotu fo, I le se o lotu o tele, pe futolu na I te akono, futolu se te a. O se au lotu ma losu. I la ulava mo ni mau. Sa mato ngā lua e mal tamal nei. Sa mala ngona le lotu tele mal mawhanawhana. Ono nei tama. Ai me se fo ia, se uti nā tō manu. Sa pe whatama I ma ua o mama tua ngā luenga. E tala no fia lawa ia ia whaoliu wa e. Sa ngā lue matua whaoliu I tau. Whaoliu ma e medile. Whamatala iai ngā luenga. Whamatala iai a whaoliu o ia ate a kono pito sili na pele I loto ona mātua. E wā sili ai ma whanawhana o mātua mawhtanga ma tama. Tama loto a rofa tele. Whamapopo mea, whamapopo I kalesia. A whai mato pese. Tumu rau whai pese I whanau o Tauala. Ko tele o nei a inga, e se leu luola. Ai lau longa I ale si o whonga tamale, a fia leu langona I mato pese. Fia leu maali. Ai eini mato whai ngā lotu hape mai tawa, tina malo lo o e so tango tōta pese. E o fia o sefe lau leo wai, e se leo le lei. Leo le lei o neto ina. Whai me le lei, whai me mao popo. O le nenga luenga tele, pe ondo kou sila fia. Te mi uma lava nā o te whono le tamane. Tolo ngā luenga tele en whea ngai mātou, o le whanua, le tuai whalsā, ma te palo whewhi au. Ina oa, whātau le mātou whanua. Whamailota wala le whewhi au. Tako oa le lotu I o se whale ia I le malai, I le whanua. Mātou mai whai mātou lotu whaatai le atua o mawal mātou whanua. Umal whanua whai mai tō ina. Tau whai lotu tātou whalsā. Ia, leo tō sila nei whalsā mātang o fie. O fie o tō e lotu whalsā o tō e whaafōmina lok mālos. O wa ai whalsā. Mo wa ai atui whanau sto ina sa mātou ngā lulue mal tō tele o laulo. Whai mātou whalsā la lata la uma. Whewhe mai tau wala malolo la ua aia tō ulua te teia. Tōsol whalo whewhe au. Lua ngā luenga tele whai te mietas. Whalsā mal whalo whewhe au. Ono loto tele o nei tō ina. Whatasi ai mal loto tele o laulo.
Fai so ala tala i lau lotu, ele fai e nu te tele ngā luenga i fai tātou. Ono lea, te tele o fatu, te tele loto, ngā lulue ma le loto fia fia. A fai mato ngā luenga nei, pese me fia fia Tauala mto manu le usu mai i le fale, ma to te feiro i ai ma fai ia le maru tāiao ale, ma tua whaiwa ma lato ainga. E mātou e kuka ia ma, sila ma tua tau manu, a teme ma lo sila ma tua. Ia e whai ala ua tala ma whai whi au, a ma ua ma tau manu e whai le ki, whai me ayo la uli a tufunga, whatase ma na isi tangato la ulo. Whai fia fia me oma, le ai lawa se manatu, ona whamalo si au al nei tamā. O se tamā tau si whai au. Tau si whai au. Tau si ama ua ia sauma. Al tangata la la tue watu ma suawai. O tō rua si kenyo vini. Whamairo Tauala e tamā. E apea whai sau kala ia saole. Sau lotu. Wa siasa lotu. Mai whaori. Wala wala umea aia sau i tau roa vine mai wala wana lo. O lo wa aia na iai. He mai lo tawa, oe nai lea ngai tama roe te le sau tala sao ia. A sao lea haoli. Ma tua le tama roa ai la te watu ma mea ai. Tau si whai au. O stasi neo tama lima maa losi ngā luenga le. Lima maa losi, lima maa fola. O malosi foi o Tauala, o lolo, se a sunga le au tui arulu, sunga pese au, manai ki a kono. Whai na mātou whai nei ngā luenga tēti. E foi temi sa tau whesese iai e wai leise ngā luenga lei pea. A le file mūla mo le atua, e toa file mo ai mea uma. O le na maliu whao liu le lua awhe lua futod. Se furu lua tau sangan maa ngā lua i nei. Mato maa futa pēr mai ta maa tina. Maa naia me umo le aso whaiwhi au. Sa tau ki ngā i ei nei au lotu. O mena e pele e lo lotu si e kāle sien nei. Maa ngā lua isi au lotu. Ale au lotu sili lena pele e te au. Ono o toe ngā lulua u whaine whale mani ngā luenga tere, au mātua. O mele, rangona aile, i loto maulalo nei tae au. Mo le atu whastai te le lava, i te mai Tauala mto manu, i māstanga sa tātou whaia i ngā luenga, a mese nei whanau. Ta mau ainga fo i whanau a tō ina lea. E reisi si reanga se leo, e so o maa leo tamaiti a. Masaro ngā wine le leo. Ai le leo leo tamaiti teine, peo leo to ina. Ia, o lau mon mauna ni te wa umitere. E tautala ngā luenga tangata. Amuia lea o auna. Maua mai lon matai i rau whapen whai. Au auna le iei. Whare mai a fia o wari. Whastai tele Tauala, whastai mahtanga, whastai le rofa. Whastai tau singa o mā uama se mā whanau. A me se fwoi mato o lotu atoa, leise isi ele whea ngai ma tau singa o mātou, whastai tele loto a lofa. Ai se iusu atu mā pese lem se au tamaloma, sau se iusu ka pese. Ma te whato whaai ma se au whanau i te mamtua. Ea o lise lea au kamanga ola i ngei. Kausi e le kālesia nei e tūma malama. Le wa matua i whape nei, ona tau singa se mato au lotu. Ea, la au sotu ma pese ma te whamawai ai. Ma ua lofai se mato te maa. Lofa tele atu vine i ato manu. Tau manu foi e pēle e a te ia te au. E whastai mo la mnoa. La usu ma pese. A pei se vai ta pe e
O la wani mate lau tol mau. Pedale pele lo tol tama. Ia wa. O le mau pe leile. Au tō mawhatia foi maki ngaina. Ia pi mau ia Yesu. Mau ai lau tō while mu. Manuia malanga tama. Manuia lau sunga te tai ho tai ho ro mnoa. Manuia hapo tonga o lo Yesu. Amen. Talofa inga. Before we get started, I want to apologize for my sister and I for not speaking the heavenly language, the Samoan language. Here's the reason why. My dad spoke Samoan. My mom spoke Spanish. We grew up speaking Ebonics. So we compromised on speaking English in the house. So please forgive us for not speaking in the Samoan language. We will be speaking in English as we share our testimony this morning. You want to say who we are? My name is Gabriel Tuyalulu'u. This is my older sister, Tamanu Tuyalulu'u. Our parents is Bati Alofi Fale Tuyalulu'u and Esmeralda Stabin Tuyalulu'u. We are the grandchildren of Tauala, and Grandma Tamanu Tauala. My sister will give her testimony and I will be following her. Hi. Some characteristics, how I remember Grandpa, is very smart. Grandpa was a very smart man, well-spoken. He was also a very strong, independent man who hated losing to a card game. But the one thing that I remember about Grandpa, and I would take for the rest of my life and all of us, is that Grandpa was a very God-fearing man. And I love that when even he would come, because I didn't come out to our homeland very often at all. And it is a privilege today to be here for him. But when he was with us in the mainland, I love how Grandpa used to come together, call us to have loku. And we would sing and praise God, and he would give his word. And that's the one thing that I will always keep to my heart. And he's also a God-fearing man, just like my father and my mother. And if that we could take to us, whatever we do, at the end of every evening, we should come together to have loku with our grandma and our grandpa, and our families, all of us. I know, Grandpa, I love you, and you'll forever be missed. One thing I would really miss with Grandpa is how he would greet me. He would always say, "Wow, Gapo," with that $1 million smile right there, right after. He always had a big smile on his face. Being one of the grandchildren, I had the opportunity to watch him as a little child all through my life and observed how he spoke, how he touched people's hearts with his words, how he carried himself. He had a way that he can speak to people, whether you were a clergyman, a politician, a chief, a matai, or even just the little children. He would talk to them to reach their hearts and to share wisdom that he had, to impart that wisdom to us. You know, growing up in this day and age, we all have one of these. They call it a smartphone, but it has made us really dumb. When Grandpa stayed with us, I would watch him recite speeches and write speeches from memory. And I learned that from Grandpa, to use our mind more than anything else,
to use our mind. He taught us to always put God first and to take care of the family. He always said we need to be united. We need to be united. He would say, Gapo, I'm so proud of you. I was like, why, Papa? I didn't do nothing. He just would always say, I'm proud of you. I said, praise God. Dad will truly be missed. We will miss his smile. We will miss his jokes. But one thing I want to share with our family this morning, in 1 Thessalonians chapter 4, verse 13, it says, but I will not have you ignorant, brethren, concerning them which are asleep, that ye sorrow not, even as others which have no hope. For if we believe that Jesus died and rose again, even so them which sleep in Jesus will God bring to them. For this he says unto you by the word of the Lord, that we which are alive and remain unto the coming of the Lord shall not prevent them which are asleep. For the Lord himself shall descend from heaven, and with a shout, with the voice of the archangel, with the trump of God, and the dead in Christ shall rise first. Brothers and sisters, we have a hope that one day we will be reunited with not only our Creator, or the King of Kings and the Lord of Lords, but with Grandpa, our father, our uncle, our chief, as he sleeps in the Lord. And then it says, them which are alive and remain shall be caught up together with him in the clouds to meet the Lord in the air. So shall we ever be with the Lord in the air. As Dad is resting now, there will come a day, as the Bible says, that he will be raised. And we which are alive will be raised and be reunited with the Lord in the sky. I truly believe that Dad is sleeping in the arms of Jesus. There are two things I look forward to more than ever before. One, when Jesus comes to take us home and say those words, welcome thy good and faithful servant. The next phrase and voice I would love to hear is Grandpa saying, "Wa Gapo," with that big $1 million smile on his face. My sister and I would like to sing a song in dedication to Grandpa Tauala. There's a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar, for the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there, in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore by and by, in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful shore the melodious songs of the blessed, and our spirit shall sorrow no more. Not a sigh for the blessing of rest, in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore by and by, in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore, to our bountiful Father above. We will offer a tribute of praise for the glorious gift of his love, and the blessings that hallow our day, in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore, in the sweet by and by. We shall meet on that beautiful shore. Till we meet again, Dad,
We love you. We love you, Grandpa. Can't wait to see you in heaven. God bless you guys. Kua lia ngai kai au. Au ke kula ia foi malo fai keke. Lo sor kuinga o le malu pa io Yesu o le malama. E vei ngai ia vango ke fa kulo kuai. Lau sunga kai se yuli. Lo kai ia le saunginga fa le ainga. Me se foi le sunga fo mai ia fui maongo. Al paio le kalesia. Le vai a voi le mai o le sunga le koinga. Ar sui kai fongo le kalesia o kuil mongo. Amerika ma wai mangi usila. Le sunga fo mai ia fa le vao mal falkua. Le voi ka ko fa kasi ngei. Se kasi foio. Fengainga pa ia foi le ku o le vai ia alo kwa oi ma Yesu o lama. Le sunga ia alapi ia pa ia o le kalesia o ke whakulo waku. Le wa ike ngei le malama mai malai kele. Ai surungi ai Yesu o le malama i le ngei kai au. Ngofungofo ma le kokoa. Le whalongolongo. Kulo wa suafor ka wala. Ionga fale au e fia. Ai meser fangau. Kar kongu ele koe whailo aku ulo ngei kangaka. Kusai mal ngei aso. Ole ainga kama ngei or ko whail ko ko'o. Ko whail ko ko'o ya kawa. Lea lala. Le fionga ngo fao ya ku ya lulu pa io ainga I fia mai a mouli le suaile ku ya uku ya kalenga mawalunga ya fwaka alala le fionga ya ngongo ia mese foi le ainga sa umaleanga Iunga le ngofo ia hao le ainga le fionga le usori kau fiangai o le ali. Fionga ia le vao manga. Bonga faleao I fia. Ai amaka se whamkalanga. Ale kama loa o ala la fanga. Pe ia ngofo ia kulou sua whakawala. Sau se keimi o ngao lea. Ngau ko fa fonga mo ko fa longo mo mau se kasi o isi ku kingo la inga sa moleanga o le si foi la le ku kingo la inga sa moleanga le ngor kinga or kama o lo kinga o mele kufa le va o manga o la li si fa kam a o suafar kama kulo ko fa ko le suafa farsingango. Na se mai le ka vasa. Sa fai lor fuku ua o le makai o le ainga malaikele. I ele uso a o ngoia farsingango. E ngoa le ngoa kama longa ngoa ka le le. Por ko ingo. E kasi alonga uso. Ngor kama loa or kama yang sau. Kamaiki la ang sau pe o ngenga. Ngo mako falang neng os kanga kai ile fai ngo fie. De uso leor or koko. E mai ko foi penkala ang sau. Ilor penkala ko inga le. Walu uma ko sau.
O so la ia o ko ingo Falesigago sa fia ngai. A o soifua pea ngo sau o la eli. O kong seki. O afi. Maifo. Inga ua ola le akali makua o la eli. Nga whai ngoa ia Falesigago. O le pinge wha maunga. Aonga kua wha finge, pe ngo whai aku. E leise kua finge o le kama. O le ki ngā o au ngoi a malila. Ma lo makua ngoi a ngoi. O kua wha finge ia o Falesigago sa ia. E ese le mafukanga sa iai. Solonga le lei me uma. E kasi ale fale lua fale o e fanga o. A foku ua ma ko mangu. Ale oi. Falsoa ya ku ya lulu ma le ainga. O i moava me iai. Fa singol aing sa kawal. Ia kumpo. O ko inga foi anga. Ke ka o simonga pe keru fai. Kele o kaimie, ko inga ngoi a vala. Or ka maa or kengele o poka ngoi a kadu, ng sa enga. Molo ka maa, mafua lau. O la kou wale milo inga le afa. Awa se lau la oa more a inga i le aso. Ku i kailo la ko sa. Mea ngau ke lo ai de ko inga lea o Falesigago o Falesigago. Por fai aonga. E lau e Falesigago e pēwhia poko aku ia ke oe. Inga wakasi e whingaro le kumaro mungo kele. Ia Falesigago le fai mo lako kofi mo ko sui. Sa lupan pale uma e mako ainga. Ionga uso, bonku whawhinge pēa ngo fai aku. A pēa lo ki ngā e fai mo ngku whawhinge. Malanga mai kukuila ngei ngofo i whangkongo le mea la eri malili. Kau sa vali e kai fongo. Uma Falesigago so o muasau, uma masau so o malolo. Leo makalasinge, leo walolo ngei. O la umori maula. Ele ngalo ka maa. O a hoi meu a kukupu le ainga ngai. Toto. O le pesian me kisi. O i ea nga whaia ia mea ua kako whape ai. O i ea. A whai voi. A whai voi. O ele sila mai a kumpopo ma le ainga sa kawala. A leo e mori mau po fea e me masi iai le ainga. O le ainga sa kawala. O kau kua ngā le ainga i lau ko whaar koko. Ke le au kaimi. Ke le o aso. E whaafsa ngai ka ua i le ainga sau maleanga o ka ua. O ar ke kele o alau whekalainga, mau upu e whai mai, o e sauri la alwhanga mam, e olo alfua, vingi e le mori mau. Aise a, leanga oior ka mau le ainga, oior sao le ainga. O le ale au ngalo mako koe o mai, leo e ka kia i malai. A kongo a wala fo ia le kua. Au mai le loko fau, au mai le loko malama. E malama ai. Whainga o ainga. Whangau. Ke le koe fia manga kua. Ke le koe fia ulo kua. Mewa ko. A lea whai mai le malu. O Yesu le malama. I alu malama. Leu sunga fonga o ko whai le ko. Ao le fionga o kai fongo. Ao le sunga
ki a kongo. Tauala, a fai wale a koale mako kaukua e o aku ia ki oe ma whaakingo. Al mako kaukua le kau aveinga o le suafo le ainga ia ki oe. A fai walape kung popo ma le ainga alula ia mangi o mako whaleko. Lo fangia le kua kau mua le lei lo sa ai ai se ai o ngai aso toto va mau ku ya lulu ngongo pa io ai ngai fia o se mori mau nga le ai ngai ta ngai le ma fai o ku nguli mongofo ngofo le ai ngai ia a wa se mori mau ka mau le ngai ai nga au pa io le langi au fanga poko la ia la flenga koko fa mau ia a wale so fa mo inga o lo ka ko kama mo ye kele la sunga ka ka me ye sunga fo mai sunga ko inga ia pa ia le afia ia malo lo aku ko malo ko bo fa tai ia me ia mo ana whaatalo whaatu i le paia ma le mamalu la sidasi o le sauninga i nei aso whaatai whamalo on sai la ngona fo i wa vela fo i pala ia ai a umi i wa tatau na umi o le toe aso a peoru fo i ero toe aso na i mua ia Tulona ia le paia o le mauta o le atua. Iona tulanga whaalupelupeina. Tulona foi le whaamaliulio i tutele mai tutaulangi. A pia muni vaina taia. O tau paia ma o tau whainga. Nu atu ia i le atua. E ana ia paia. Paia au auna le atua. Ia tapu atu ia i le atua Olo ia te ia o la tau pa ia. Whaatai sungai whaafia ngainga. O tauli maina le finangalo le atua le pangaina o le lafu maa moe. I le nei foi manu pa ia. Ia sanga manu te leina poa i le atua le maui o tofufonga. A wale whaafia ngai ai manangan wenga le pangaina foi. Nei tuoli. Sauninga whaafia ngai mane atu. O lea ua o mapo mai I maota le tamā o le aini. O awele umi sa muli mau. Na o whaapea o tele muli mau. E wa ono fo ma fo fau. Ale eise isi o mātou ar whanau. Si o mātou tina mantamania. Na winga wale se aunga. Lewa o tamu whai mai ai. Whai atu sina muli mau tu sai fo I mani. Tamai a Tauala. Tau sona o lo tina. E tamai matou mawhitanga mawhana mai au matou I menu au matou iti. Lewa whaina solo muli I mea tutu I ro matou tina. Tere li moni mau I le o langa tau sa awhia o le nei tama. Moni ama wha maoni. O se ta mawhai a inu. O se ta malo to alofa. O le mawhtanga Tauala malo tina. E mawhana tele. O ani me tupu I sonu. Nana no fua I le nu. O ia malo tina. E taratana noa.
e whautua fo i esu matatina. Ai o te whaafitai a uri atua ona o le anganga, malama o le nei tamā, i mea tutupu mai ona o lona alofa ma le naunau na ia lelei se mea. O lona finau i se mea lelei, te tari tonu o le nā wā whainai o ia. Ai mo le atua malan sirwhanga, le ai, le lava mātou te moni mau. O Tauala, e moni ama wha maoni o na tana anga e peina, moni mau atu ai te reo nisi. O se ta malo to alofa, vai a inga, le lei. Ai ei foi ni me fale tonu le vao ia, e tau e ia lo utina o lona toa fine, o Tauala e lesu toa fine moni. Na o steni o whaatana, e uso la tina, o le nā o siona toa fine lea. Ina ua whailangi le wholaunga, whaasanga tau roa Tauala ino mātou tina. Ina ua alu e se Tauala manino, te tau sao atua. Ele e mapu le whawhautua ni mātou tina Tauala, sau tau e ave o e tonu. O le upua Tauala, ua lei te yes time, pe whaafiana whai ai. Wai wana maliu, se o mātou tina. Sa ia malingi roi mata, mai ata o mai i mātou. Ia. Na iei le vai taimina mātou o mai ai, ona o tūlanga fwoi o. Maliu mani o tire, tō rua se o mātou uso, se i tūrou lava. E lua afe suiva. Na umia sino foi neo fia ngai mar COVID. Sa o te ilei si aso ai tani te fon. A leo te ifu ngā ngō i lau whanau se tūrou. O vine, ai meto i ne tsau. Fatu pe ese meu whale tōngu me le ai leifa me tsau. Fatu ia vine wale la tūrou vine mau mai. O lau sau ngāre nāna wa bawa ia. Awa toi alu. Aia, no fai tato mo ini. O sa whangau le fai le umi se mako mawhang. Mai ko i pēla ua malosi ngofo e kako mu. Ngō ngofo leho ni mau whanau. Nofo ia. O isi aso o te pepelo ia se i o alu. Fai sa utana vai pēa. Mai ia wale alu wawe mai. No alo atu a pēlua po te kolo atu bini. Kati wa lesa. E ita pe awal pesi. Katu. La o mai le aso tian wa ile o sima tau wafta o sa pana. No tau fai ale fai sa wala te sola ai. Kore le sa fati a vimini. A fai meto ina fai mario a lai anu. Mario wa le. Lo walunga na so o mele aso o bai. Ai ma. Pero no vine o tara le malia. E ele aso na mato no whanoko i lumalo na tani. Wa o vine o tatana no whai mai bi. O i reo whai bae te whanau e ta o toa ia. Te turo i thea. I luma alo na pare pahalangi le whunga whariwere tana mai. Pato, ai, e se sina ai a tuturu i lunga o e wha mai. Ia, o leilo e la kou whai ni mea e marua. O ai peta i wa walu o whalo mai. Wa umalo na whatain malo. O toi sui ei lona ma whauwhau. Ma whai e whanau e abi i ai o manua. O whatai i ate o tau whanau. Whawhetai whina whinau i mea lelei mea i ana manatu e tau tamai ate o tau. Na ia mautu lelei mea tau tina nofo ai. A uaru ese. A o mai le pule le atua. Lango ia na whamtala mai. I aru ese. A o mautu me le nofo ilan whana.
amuia o tau. Le tau tua le lei ma le alofa I mātua. Le so I fuar tau tina. Tau o motia le tōtau mafutanga. Mātua tau. A le ua ba ai o na mata. Le se me wha le tau. E le whai ngō whia le tau ngā luenga ma le tōtau tua. Ia sanga wha manuia le tua ia tōtau whanau. Ma whanau o tau whanau. O le alofa le tauta māma le whai ai. Le ua fua mai a tōtau. Ma le tausi ngā luenga le tua. E le tu valea e le tua o tangata alofa. O upa le tusi. O ia mea ngangi mai ai. Tusi mai ia le tua. Ia o tau loto wha manganu. Ia o tau tau siai. Ia o tau walalofa. Mai le upu. O le maupoa. Ango tu e whamea ia te ia lau. Le se mangia na te mago e ati mongo. A o le lima fōai. Ia. E fōai ia e toi tuhi mai. Whanau, re toi upuani ne ia tau tau sisi. Ia tau magua leo langa o tau tama. Ai mai sisi tau tina. Se te talo I le atua, ia whamangia le atua I tau tina. Ia lofa po I le atua I le tama. Ia saunia le atua son no whanga le leimo. A tono iai se si te awa le atua au ngā iai, ana au kona. Tauala I le ngalo oi. Ai mai se mato uso le ia sine o tangi mai ia. Le ama ni mautine. Ke mato oi I fia. O le anga ia le whaingo tenge. E alo ngā tupe tenge. A le pula o mato mata. A mato whai atu ai. Ia e pehi whaali I mai. A le ua ea. A lai tangi mai. Manuia la malango tama. Le ngalo oi. A tonu iei ni aso tātou te pei loa iei le langa. Wa o le unga leo tātou. Le si se tu whamangu. Leo wa lepa le foi funga mtia. O pa ia e paingata. Pa ia o le atua. Na o le atua e ana ia pa ia. Ia pa manuia ia au na le atua. Le tula. Pa manuia atu fo I le au fia. A inga. O go mai masani. Ia na pau le hase. O se moni mau pupu o le tina. Ia whamani atu toi taimeo. Le tama o le taumwhai atu I le tūmālo manua. Ia whamalofa tai. Tu lai lava man whaalo alo mani. Pai keki kele. Pai ar saunginga. Ka tai le ia vangoa lei. Tu mai le. Sungari kai kai. Ma fa lava pe o sau e faisa mol mau. Al me kau ma fai. O le ainga ki ngale o ka wala I lai kuua. O a ungo wola mai le nei kuolo ki ngā. Ka wala. Aka mai ai a oa o ngai papkea. O ia sa whai a o ngai. Ia kia ule ala mai la fionga le uso ale ia ngawa ma ko ia sa o nga ia e sunga ia ka wala al nga ka le fai ngofie ko inga le ka wala e mau kua ka wala yung mga kumau o se fai a o nga le leikele ia ka mai kele ele fai a o nga foi fa sa wa a kongo lewa
ma ko mangui ai ma poko ai ia wa onga le lea i ka mau kaua. Kauala, e fia kele e na koe makakalunga. I skeme o ki sawa e makakalunga ma kauala. Usawa kolungi ka usanga le koe mawhekau ima ma kauala. Mai le kauala ia kiau. Ele koe lapau ia au foi koe sau ia kiau. Langa e ngā luenga ngā ke whea ngai e le kala whea ngai le. Whea kuwale le. O le a whaile ngā. Ke le lava ngā siasi ma whaukua mai le koe ingaia ia kia au le. E mea e kau ngā whai. Le kuulanga lewa wa iai. O leo ke kauala. Kalo whai. O leo o baba i aku le. I wha mangianga le kua ia ke o lua mariki ngā i aku manga. Leo a hulu ola le wha ngau. O wha mangianga ngā le kua. Ia e meso ngā luenga le lei sa lua whaia. Ngei malu mākanga o fie. Sa lua ngā lulu e ai ma kaukua ai. Whawhkai aku. Ia wala, ia me se whao whangau lo kou singa o kou ka mai a ka wala, ia alo. So i fua pele ki ngā, ia kou whao ngā luenga le lei. Kou whakaikai, ia wala umaianga. Awa ia ima, whakongkongo i o kou e ka mai a ka lewa. Walu ka wala e le koe fo i mai. Ai whao e o kou le, a luenga. Leo baba ia koe fo i mamalu o le. Ia sa nginga yang failo aku ia au fai ngā ruenga e me se le sumai o le whionga le kai whongo le e kare si awa i kanan whau ngon whau mai a wha le wao mat whatukua ma e mal pa ia mal malu le ngai au fia kai ngai whai pa ia lau fai ngā ruenga sunga le whau mai a whai maunga ia mal soa kau ngi kai au ia manguia ko sa nginga foi ole or kamangai ia manguia lingai pa moe ia malo waba manga manguia malanga ia mo singo fanga e me lo kau sinio ia ila o ke siano mala fa tu malo fa lo kele pa tai God is good. All the time. Thank you all. Au ke ranga wa whaisinga vela le whala i lai tau. Ai olo uingoa, Elisabeta sua le vai. Olo ukinga, e kausonga lea marko inga lea penkalango aku se kasi fo yo wharkaman ngi a inga. Au sa i fuasi au kinga. Ele ka ua lau kinga ia. Ka wala. Kosonga kausonga. E ka ua lau kinga o long kuangangi. Ia. Whakaki ai whapele malu aing. Ai. O ke kalango ako si o ka maari ka o koilu. Mamaliu lau kinga i le luafe. Luafe malfaa. Pau kala lo ki ngai kia. O long kuangangi. Ka kuanga ma o long kuangangi o ka wala. Ia. Se on me nga le fai. Ka kia la le ai ngolo kinga. Rango ma ko nga ola I luango le ai ngosio ka ma. A o le mama sanginga marko inga le ka o ko ku lumangi. Pese ka mai kia. O lo ka maanga whai langi fo launga, I le iwa sfu iwa. O a ngai ngofo ngi mako ai. O kua ngange, ngā o umala ko I whaf. Mga I usola ai ki ko lua. I le kuol makinga, o ke alu ai ko inga lea,
I le kule a inga sa Tauala. Ia, uma leo lo si uki ngai le lua fe malfa. Ia, o le meanga ua fai. Ke alua I le kule au ke kalango aku la. O ngo si uka maangei. Le mea kongo aia. Ko inga ngaloko kele. Fai mea mawhai. Ngo uloku le loku le ali. Le loku le ka ue ka ngaka kero ka ngaka loko fonki. Ke loku aku la onga ko inga ngei. Wanga wa ue ngo uloku yaku. Ke minga nga ue pangpang. O move mai lo I kafu. O kala ko inga ke usau loku. O walo loku I le ya fonki. Ele ile vanga mako ia. Ai fa ma vai ko inga. Fa ma vai ko foi ma. O ngo si o kama. O fa ko lo kama. O le ara ko ngu ka ko. Ai fa me ko inga ka ko ngofu. Ko ka lo ile li. Penga o kala ngwa ko inga ngalo keli. Fai mea mawhai foi ko inga. Ai bo ke I ko kua kule fale. Fai mai. Ka ko fai ka ko loku I le meolo I ngele ruby red. Ngai nganga I fale I o tutuila. Fai mai ko inga. O mea nga amaka mai ele isu le malamba. I le. Mela I ngele ruby red. Penga kalango akul fal kua ya pola. Ya amaka le kale si o le ngau ia. Fa fi awa I loes ko ingo. Ko inga fiki ukare nga fe au oi fale asa. Oi ngai o kile ante re amisi oka. Makavai. Ola uang fa fe au I. A maka ile sun malam. Ya. A faila ese loki ngai. Ila ukala le la faya. Ya fa madie o kala sa. Ile manga o ai kana na fo. Langau. Ante re makavai. Fe au I sa. Ia makong fongofo ala ia whapea. Le kanana fo. Ai o le loko lamo sa. Ia maliu lo ia kelea. O ke ilsa o si o konga. O si o kama. Fai mai. Si o wafingi. Ai ia suad vai. Sa unga si o konga ngengi. Fai koe ki a Kongo. San Diego. Ala wango fo fale. Kalunga sau. Mai alu ia sau e whae kale sia. O alu e sual vai. Ia langa sau e sual vai. Mako loko e ala e o. Ia, e malie fo e sual vai. O ngor kama, ka ue mako mo kama. Ia o mako lange o isinge ka ngakang whawai al malam. Ia alu ai de kusa pe aso. Urso I fuang. Ia. Ke iau whape pe a kuea. O ngofongo foi la ia o fat o loko ia chisis. Fai lenga luenga ngi. Ia ngama ko ngalue umai ngi. Ai alu. Wale kusa kalo le aso. Ia wa umal ngaluenga. O me I mai I. Ia fa pepe a kwa ala ia. Maliu a kwa amsi kwa ngani. Ia ku wa fa pe. Ia pau ale mea. Ia pe ke ranga ke le usimul marunga o ko falonglongo I. O ko inga ngi, o ko inga ngalo kele. Fai mea mafai. Ile ngalo ia kia. Yeah, I'm hoping e isio whangau, po se isi o lak whangau. Kupu ai, e mawai so o ko inga. O ko inga. Ka umawa mai e wingi. A wingi iskan. Ia ilo ko ika. Ili whape ngā ko inga. Ko inga e loko mawalalu. E loko alofa yung a inga. Ai whai mea mawhai pipi I rea li. O kala alea ko inga e kia. Vai si o wafingi. Pipi I rea li. Ia is kako umai oi. Kako ilo ko sipaia. Kako malama fo ko sipaia. Ia. Whawai ngā leo mea uma. O rei unga fo I leo mea uma. Ia o sia ukala mon mau pupu ngai whai ako. Ai
Manguia lo malanga tama. Alo fa ku siu ki ngam siu kama. Ya maka ka umur ka ko ai ngel ngam siu ko ngam ngai ko. Fa kai lo sunga li kai kai. Lo sunga li. Ma ya manguia pele. Fo inga pel mau ya o lua ka singol fi ang bangat wen. Mau le ola mau al malus fa kai fo ngi ya fia ko. Pa ia le au fieli au yeso fa kalang. Ai manguia keli. Manguia fa ngau. Alo fa ku siu ki ngau ko mang. La alo fakele mai ali kala ia ke ko. Fa afiku ai dengo uka wie le meu ku puilong kama. E foi langa viri mai. Fa ku sai mai. Wa ule ile roko ka wala ska kama au ka. Se uma uvilia. Ala fa ko fesiri mai. E aka wala. Ya nga o longo fa pinga. La alo fakele mai ia ko. La fa ro fa mai ngai ko hangi mai fa. Ne akele afia ai. Ya au kulango. Naka ko iro uma kulango fewa inga me pinga ya manguir ka ko wasu. Pakai. Ya o te le lepa ia e le whai tete. O te whātulo o tuai le pa ia mawalunga le sauninga. E pa ia le sunga le taitai. A pia foe le pa ia le au whainga luenga pa ia le atua. O te manatu o lea ua matangi maalie le nei tai au. I tulainga masaunoanga. A whetalainga whapea fo ia moli mau a fofonga ina mo i tātou. Au te manatua ina lava le maua whiangainga fo i mo le maua mafutanga ma wheloa inga pupu ma le nei tamā. O le aua mapu nei i malai tele le manusina. Le manusina lea sa whalau atu, ma tū i oi i whale soa. Ono lo i eise manusina sili atu o na au le lei. Le tamaita i lea o to manu. Lona uso o fuatai. Ia wau lea o le tama, le isi lea tama o fuatai. O le teimi pupuu ma teimi iti ma tau te mafutai fo i ma le tama. E whaalia o na winga mimita. E matua mimita lava le nei tamā. E le mimita whaapito. A e mimita whaalau i tele. E mimita i lana whanau. E mimita i whanau a uso o ato manu. Po tuangani ato manu. E mimita lava le nei tamā so o se tangata lava. O se tamā e mimita whaia ea. A matala noa i le tele o taimi. E na te whaavi i vii, ma whaia ea, lana tautalanga i atea. O lea o te ilo aile mi mita tele o le nei tamā. Peona tātou tau whaafafonga ma whaanongolonga mo le mau le whanau, ma nisi fo ua ma vai atu. E tātou e angina ai le soifua tautua ma le soifua au auna o le nei tamā. E le ngata i le mālo o Amerika Samoa. A o totonu i e ka le sia sa ia o waisa a bea ia ma le sunga ti a kono. Le ala o te au mai ai le mau lea, le o onga le ali whaola i lunga le maunga. Le la unga whaamu ia le ali whaola. Sa ia whapea mai ai. Amu ia e loto maulalo, a wae o i la tau le malo le langi. Amu ia e anga malu, a wae whai mo la tau nu. Amu ia e ta usi le file mu, a wae ta ua i la tau o whanau a le atua. O tātou ia lo to tono le nei, whale talo po le nei, whale sa, sei tu lou. O tātou o whanau a le atua. Lea ua whai langi le wholanga o tātou tamā.
A o anga ngā luenga malona soifua au auna i tonu e kalesia. O lea e whamaunia, lona au auna malona usi tai, ia o onga alia li i whaola o Iesu Kiriso. A lea tusi atu luna i Iesu le malama. Lea sa usi tai ia le tātou tamā. O lo ia whamanatu mai ai tātou, o whai lani langa wholaunga, ai tuina mai lana whautuanga mga timaina ai tātou uma, na ia tātou loto maulalo, tātou maua leanga malu, ma tātou tausi le file mu. Ia manu ia tele lau sunga le taitai o le tātou sauninga whapea le, pa ia mawalunga le, whawhiangainga pa ia le atua, ia e mese fo i le loa ma le pa ia le tātou haufia, le soafo Iesu Kiriso. Amen. Ele tua. Tai miuma. Ea, mo lava ona whawhiro aima, whatalo whatuni tai au. Swafa man malo le li whaolo Iesu Kiriso. Wa le swafa lava lea ua tātou whiro ai ne tai au. Ono leo Iesu. Whawhiro aima, whatalo whatu fo ile. Sa maori whale, ea mese fo ina na AUVA'A. Ia whawhiro ai ma whatalo whatufoi pa io ai ngana lua, ai mese whanaua ta mai a Tauala. Ia ni te watau mate mailo ne tangata. Ia, whamaisi matoa inga, o le sia fine toina e no ia moi. Whamai e sau e whaise mori mau. Ia wā fōi ma whakanga ma ko inga. Kemi au, mai ko inga. Ya, sila fia lava e vaenga o vinge ma o sau lava e fo longa kingo kulou lava le mango le li. O ko inga la, au sau fo. E fa melankala. O ke fa ko au longa kari. A fa mer ko inga le ai o oi o lo uso la kiki. O ke fi wala fa ko inga ya, e fo sau lo wakari e fo e fa mai le ai o oi o lo uso la kiki. Io lei lo mai vinge ma vai ngai. O ira me va penganga mai ka winga I ko inga le. O vai aku mako vai mai fo ringa ko inga le. Fia. O longa fia ia ma fo ringa. Le o mau ko ri fanga. Le o ko ke le langa fanga o langa fanga. O longa faka. O le lofa. Nga ke kango e opo mai langa whangau ma kulonga whakawhaka. Ia uange ise si whale kong. O longa kua, lo iai karika. Ia uange iai, uange whemisa I la kong. O re kala lea ko inga whamekia. Pio whekalai Yesu, ia o ko whealwhang. Pamai a lofa o mai langa whangau, ma whangau o langa whangau. Ele fa piko manguakas ia lofa o mai au ko umalava ona ma fa soa mangar ko inga pe fa ngel mangar wenga ia so mo ke la ko e fo se me o ki nga lo kingo e fa soa mai ese lo nga lofa ilanga fa ngau ma fa ngau langa fa ngau me foi nga or ka kalo foi ler kama leo mangwi ai o ko fa ngau me nga o ki sau mo kilo mai o fo ringa ia ko inga le ke mina mama fukai e mak aka e fia o le filei pu e le ngaka o le la umar ko inga ma mea uma fasamo ai aka la ngoa mar ko inga kuspaia ma kuai se lau pa singelau ia ka fia la e ka ke mo wai foi ma mangui e foi ka ika ongo ka mai e pa wala ka la fasko inga e pa ne e fa mangui mai se uso ka ke fio e fa ya ko o lo karifa mai brother e ai o oi la volo uso anga ke saua ie va ai a uma mea uma lava ia a ke fia la ko inga mea uma la ia ele kai lava fia I langa whangau langa whangau e o fola I kai me e vili ai ma ia mga or ko inga a fai maka kalo
E fa mai ai le fa ia kakalo fa mai i kalo sia sia fa ngau la ia ku mamau. Au longa lau singa. E fa mai ko inga, e ai sia la fa ngau. Ia so o ai. Ia so o ai longa lau singa le. A ko vai lau ko inga. E se ma ngai ia o longa lau wa. E fa mai ko inga, kalo sia la fa ngau. E so o ai, e la le longa kali inga lau ko o ai ia dai. E o ke ro le uso ia, wa ka ngoa o mea umara inga. E fa soa mea ko inga. E o fua lai, ke minga usau ai ia, fa soa mea, e singa me o fia ko inga. Wa whailonga maukai o i mangua ma mea ngau mea ko inga. Nga kalangoa mai kia, uma fa soa mai. Lea lau fia, o sau loa ia, Februari, o sau loa whaile maka kalo. Ia fa mai ia sko inga. Rara malos, fa mai kala sko inga, ia. E whaianga, au sau lau ke minga wa au ke alo e, o ke asi ka kalo de ka ngakale lo paus. Kuma malolonga luenga. O sau loa ia kalo ko inga malo makua. Ia, umolore fa mai kala ko inga. Ia, uso. Ia, umolo sau le fo mai ka vai. Ia, koe mai folet fa ngu ulai loa, ia usau folet ia fo nga vai ma. Ale malosi la ko inga ke minga. Ole amakanga lan masinga nge, dua vai aso. Mau koe sau foile ia ase ko inga. Wa usawa. Ole koe se leo. Ngale memu wa. Anga au ia lau ke malam lama kele nga usawa. Arkene nga o Februari, nga pesije ya vinge. Pamai ke au. Iwa ai ya vinge, pamai. Au fai aku yei. Au ke pole uso. O vinge rai fai nga kalvai ko tiki asa. Ia aole amakanga lan masinga pero vai aso pe on karangoa. Au saulua. Ole koe wa ufa ya faso aku faso mai ko inga. Ole sile mer ko inga nga winga kamari. Winga kausafia. Ai le fai se maka e popo ko inga nga lima. Ole singa me nga uroa mai I ko inga. Popo faku ole ale winga ole mai. Ai inga nga kayo mai kau. Ia popo lima. Ia singa me o ke mowa mai ko inga le. O nga sia o nga ke leo sa o nga ngi kama. Ia usau lola le aso ka ia nga. Ole ko ye se leo ko inga. Ale ngale memu wa. Wo vai fo longa kingo. Ia alo makua. Ola malos. Ia ngala nga la kulo fa kun makua inga ia. O ese au ke resu inga ko inga. Ole ko kusa le ke mi le ma sengo lo ko ya si ma pai ma. Ia ke o pala au kulo vingi. Ia. Ele se pule lava le atua. Ia o ke loa fa manga va nga luenga. Wa ko inga ngesa o kala Yesu. Ia ko fa wa o mai kia. Wa ule nga malu. Male loko mawalalo. O nga mawale o ko o malo longo ko wangang. Le alo fa nga de ko inga le. Asia e nga malu loko mawalalo. E loko lofa. Lo nga lofa la le. Ale wa ai fa nga o o mangwia uma. Asia o nga ko inga le o kawan. O sa umuli mau nga ringai kai au. I mea nga mama whakanga masingai ka maa au soifua. Le leo sa wai sa umuli mau. Nga kawa nga fai sa umuli mau o wan mama whakanga. Wai ke fiu fai ako au walunga kari ifa mai o au walunga uso la kiki. Lau kal sao. Ia le lau au sa uri kai au Tauala. Ia mangwia lo malanga. E lo whakali mai lo makai. Ke lo lava ia ngalikingo. Ia leo lewa nga lo whakali mai. Malo makai. Ia le pese la le, ia pese ale masih fai upo masih ngakali ia. Kau inga ia famangwia le suafo Yesu. Ia ai pese foi ke loro falong longo marko ing. Warko inga fio kau wa lo le paula ngal be fio ko inga o le leu. Ai pa lu fo leu ia famalu fo ka ko ai ngal ngi kayau. Mo pese me afa mo ka ko uma. Momonga ia molia italo sana Tano nofo fatsasi eiolanga aole uavala uina
langi mana tua haina lo fatali ua vala wina ne yo ele tupu ile langi o lau pelina o e lau pele tasi o lau pelina o e pele tasi Manguero mulana brother Ia tula ia foi sunga tai au ona toke le tuali ni tai au ai mesi le loa ma le pa ia ua faini potu mai le nei tai au muli mawina le asu so mātou tama ai tangtanga i foi lalu le prokalama ia so tina ia vine ile maua mautanga ma so tama o se tama alofa talu ona utu ua lo no uitula ai o usau I vai tomu fai sau sina e so tama so tina e tau pea mai po hailo ni tangata wa o manine ia to te sirifia hida ai o la umul mau i mau mautanga so tōlua ma sa whanau I tama u whailangi lona whaulangu o se tama alofa o se tama I nā lava se le awala na whanau ai me se hao ma sa whanau fo mai pe ia oa whanau mai I lona manau te tulu Dad, ia manuia lava lo malangi. O le a foi se wa o nei, o miti ma le whanau. La foi e nu aina, ia maua so no fuanga mau ilan. Le nau ta inga lava so mātou te ma. Ia iai se suli momoe, o le fe au ma le ngaluinga le atua. Lona nau ta inga, lana e kalesia o le au fai pesi fa mai lava Tauala tau tua nama o tō siau whanau le au fai pesi ia tō alolofa le au auna le atua o lo o tau sina le lafu māmoe ia moe o tō le whanau le nonofo o whea lofani le alofa o le tasi ia fusia o mai tātou Dad ia manuia tele lau malanga a fai foi ia ma use fa mangalu mai ia ma ua ai ole a usula pesi se fa ma vai so tama o ma le tula E fa ma vai ma fa tofa fa feta bo mea uma E me ngano o e tama tofa o e Tauala Ua mani toa Ua malo le tau Na ulu pelele ua sola
Ai lo atu pe ai isi mo li mau. Man fo il tātou tei. Ia la tuatu lea mano lea. Ia pe isi mo li mau. Ia na whāwau lea le tātou sāuninga. Mātai. Sai ma moli mau le ni aso ma tango fie tala i so i fu ta tu te ma tua le o au ti tai tonu a fai e ta tu o e tala uma o te ma sa lo ya lo ya so ta tu sa nga ai ma ta tu fa pe ni e ve ya lo moli mau se moli mau lilo a hidden testimony. Ia te nofo ma oe ma e te talo maria i le atua. Te whaafitai le atua i se mea e maua mai. I le tamalea ma le mawhitanga mai ia. Batu te le lea nganga o le whaafitai. Nei tau ma te mai, ia po le afo i se awala o tula i atua i le nei whaise au i o le tātou sauninga. Te malea ia te wala e luana e kalesia. O lana e kalesia le nei e su le malmalama. Ia malana e kalesia i Sunnyvale o i California. Lo mātou ngā lue ma le tō whai a fautu ua te wala ma le whatua ia anet. Ia me se foi o le alo ia karite. Ia o le kalesia le nā e tau a ia. Ia e lua ia na e kalesia pe a whai malanga atu hoi te mai Amerika. Ia na mātou lo lotu lea, ia whai uma ia na mea whaale lotu. Ia ma wha wau e whoi o na tō whinga. Ia o le ala leo se au wai mai. Ia i le sauninga malu o le nei aso. Le a tātou wha wau le pese o saunia e a inga ma whanau.
whaitawina o le tusi pa ia. Tusi whiriwhiria mo tātou. O mai lei le whengenga tuai. Lau salamo mua mua. O te whaitawina mai le whaiuku mua mua. E o atu le whaiuku e ono. Whaafonga ia. Le awhionga pa ia le tātou tua. Ia mu ia le tangata e le sovali le whiriwhiringa e a mio leanga. E le tu foi o ia i le ala o e anga sala. E le nofo foi i le nofo o e tauemu. A e nau nau o ia i tu la fono o le li. E ma fau foi o ia i lana tu la fono i le au a toa ma le pō. O ia foi e whapei o le la au o te toi taftafane o vai tafe. Fua mai ona fua i ona lava tau. E le to ulu foi ona lau. Manuia foi mea uma nā te whaia. E le whapei o e a mio leanga. Ai peia o putio i saito i la tou o le lea i le matanga. Le mea le tu wai o e a mio leanga i le whamasinonga. E le tu foi tangata anga sala i le whapoto tonga o e a mio tonu. A wā o sila fia e le li i le ana o e a mio tonu. Ai whano lava le ana o e a mio leanga. Manuia mai le tua. E ala i tātou whaalongolongo ai i ana whionga pa ia. Tu mau i a te ia lona lava vi inga. E o i whaavau lava. Amen. Pa ia o le nei sao ni o te whaatulou. Tulou. Le tua le tamā. Le alo ma le nganga pa ia. Lona le kalesia Yesu le malamalama o lo suai lau sunga pa whengainga ui mono ma le whalitua i o le kalesia mamalu i ona tūlanga whalupea. I o le o whainga aluenga o sao mai tu lona lava i o le tala lei. O te whaatulou. Ia o le tāwhitolo o le whainga mālo tu tuila mamanua. Tulou na lava. Ia o le langi ai o malai tele. Na au nā mutasi o le ane toe o iei se tautalanga le au auna. E anunu atu whaatino tau sala. Tō o le lātou mtawha i o tau silea. Na o te fia wha leo le ngango le whaafitai. Lau sunga fui mono, e tu sai ma le awanoa tāua, o maua, e taita ina ili sao ninga a inga, e le tu waso, a aftai o lau pule lea. Maunga o kire po ai, aua ne i ai se sau, aua ne i ai se ua i a te outou, o whanua e tupu ai taulanga, a wā na lafo ina ai tali tāo toa. A wē, ua mali liu toa, ua mau ai a upenga o le taua. O le launga i le suafa mamalu o le atua, le tamā, le alo ma le anganga pa ia. Amene. Mawale matua o le launga i le lau salamo muamua na tātou whalongolongo iai. E o te fia whaonga ina le vaenga muamua o le whaiuku e tolu. E maua i se whaau whamalosi mua tātou i le nei tu aso. O ia fo i e whapei o le la au ua tō i tawhatawhane o vai tawhi. Our main text for our sermon, he is like a tree planted by streams of water. O le autu e au iei māwhau whaunga. Ia mawaa i le atua. Ia mawaa i le atua. Be rooted in God. E le tau whesilingia fōlinga wa aia o le tangata e mawaa lona soifua i le atua.
O ia lava ua moni ai upu a le faisalamo ua fai mamatua o le nei aso. O ia fo'i e pei o le la au ua tuto ina i tafa ane o vaitafe. E a le la au e tuto i tafa ane o vaitafe. E whape i mai le la au e ola i tafa ane o vaitafe. I le tau a vea tātou o ni tangata e whau mai a o onga, mani tusi pasi whai whātoanga tātou te loa ai le ese e senga. Le la au e toto i tafa ane o le vaitafe, ma le la au e toto ma mau ese. I le mea mu ngā la, ma le ele mātutu. Toto i le mea mu ngā la, ma le ele mātutu. E le o iai se sua vai, e ola whalau tangitangi. E le fua i ni fua le lei. Aisea. E aise vai e whasusu vai. Toto i tafa ane o vaitafe. O la le faisalamo e fua mai ona fua i ona lava tau. E le to ulu fo i ona lau e manuia fo i mea uma e nā te whaia. Fua mai i ona lava tau e le to ulu ona lau manuia mea uma e nā te whaia. O whai longa o le ola manuia i le tua. O le tangata ua whaavae lona soifua i le tua. O le la au ua tuto ina i tafa o vaitafe. O le la au e le i ola ia. Ai o le la au sa tuto e le whaipa toanga. Tuto i tafa ane o le vaitafe. O lona winga na tuto ma le mauti noa. Tuto ma le whamoe le lei, e tupu, e ola, e fua mai, e manuia. A wā sā tuto i le ele le lei, e lata i vaitafe, e lata i le mea e whasusu ai ma mau ai le ola, e puna ai le tamau ainga. O ata manino ia o le atua. Le atua e ou le ola, e ou manuia umalava. O ia o le pongai, ma le whaavae, ma le autu o le ola o le tangata. A o aise la au e fia ola ma mau esi. Mai le vaitafe leo whaamanuianga. O upu a le whatupese e peru, wa le ngata ina longo malie i le whaalongo. A o lo moli mai ai se fe au whaale nganga. Mo so se tangata whaatuatua. Ua fili e whaavae lona ola i le tua. O upu o lo atangia manino ai le soi fua ua le lei ona ola ina. Well lived. Ma fua i sea. A wasa whaavae i le tua. A wasa mawaa i le tua. Le tua o le ola. Le tua e wha moe iai le tangata soifua ma wha lango iai. Sa whai le tua ma whawai papa. O lona soifua tupu ai. O le ata manino le nā o le aso le nei. Tātou poto ai. Tātou poto maloto whāwau. Mei se lava i le tina lea ma le whanau. O māwhutanga ua motu sia e le oti. Pei tai lava o le whaavau le toe upu. O le whaavau le toe langona o le nei aso. A o langona o le whaafetai.
Langona o le whamanu ma le vitia e le tua. Le atua maana whamanu yanga le ola I lunga o le tātou tamālea. Iwa sikuru ma le whātau sanga ma māsina e whāpe a whaia e saola o whaitau. E le oni tau sanga la iti. O le soifua ua matua ua whātungu lia I so se waitau ese o le soifuanga. Sa ia wa ai ma soifua I taimi o suinga ese ma waitau ese o le olanga. Waitau o le fia, waitau o le whanoa noa. Sa soifua I le waitau o le malosi ma le ola tului. Waitau o mai mangase ngase ese o le tino. O waitau sa ia lulu ai ma ia sele I fua o ana ngā luenga. O le aso le nei, o le aso o le whaafitai. O le aso o le vi inga e ao na toe whaafoi le atua. Le atua sa mawaa ai le soifua o le tamālea. Na mafua ai o na whaalewa ina o na aso I lunga o le lau ele. E o na utala no atu mua, o lewa le mafutanga ma le mātou tamālea I tōtō. Lewa o na mafuta I se mātou I Kalesia I Saniveo I California. Ta au lava e ia o lana I Kalesia, e lua iaia na I Kalesia. Tasi o tamā sa iai le amatanga o le whawaeina o ngā luenga. Tasi iwa titu sifuru maanga I mai ai luma. Masani au na o whaia le tala lea I tangata o te tala noa iai whaantau le soifua tului o le tamālea. O ia lava ua moni ai a fionga le atua ma lana tu la fono e sifuru ma le lua. Ia e awa I lou tamā ma lou tina na ia whaalewa ai o waso I le nuu o le afo ina mai e le li I lou tua I a te oi. Taimi muri sa mafutai ma le tamā nei. Langa mai e fo inisi o fontanga le Kalesia I whai ungo I anuari tausanga ni lava. Ia o na asi le iai ma maua se awa noe tala noa I fo ia le toi ua mo Amerika. Ia malana toi fautua e alai le ngā ruenga. Io e whetalai le li o Yesu inisi o ana saunoanga wha muia. O wha mauina e le whai evangalia o Mateo. A muia lea au auna pe a saulo na li e maua. O ia o lo wha peo na whai. E moni o te whai atu ia te o tōu. E tō fia o ia e pule I ana mea e tele. Ngai tau toe sau no foi o ia inisi o ana whata oto e whata tau le au auna sanga lue I tāleni e lima. Ma toe maua ai le isi lima e whapea. Ona whai atu lea o lona ali I a te ia ua le le ia. Le au auna le ie ma le whamaoni. O e whamaoni ina I mea I titi. O te tōwhia o e pule I mea e tele. I nā ulu whale mai ia I le fia o lowari. O ia fo'i e whapei o le la au ua tutō I tafa ane o waitawhi. O le tamā sa maua'a lona whawai I le atua. Mountains of Kilpore, may you have neither dew nor rain. May no showers fall on your terrace fields, for there the shield of the mighty was despised.
How the mighty have fallen, the weapons of war have perished. Today we gather with heavy hearts, but also with deep gratitude. 94 years and 4 months is a long life. A life filled with seasons, with joy, with sorrow, strength and weakness, planting and harvest. And as we remember our beloved grandfather, Tauala, God gives us a powerful image to hold on to. He is like a tree planted by streams of water. This is not just poetry, my dear families and friends. It is a picture of a well-lived life, a life rooted in God. You see, a rooted life is a guided life. The psalmist begins by describing a person who chooses a path. Blessed is the one who does not walk in step with the wicked, but whose delight is in the law of the Lord. A rooted life doesn't happen by accident. Trees don't wander, they are planted. And a faithful life is one that is planted intentionally in God's truth. Over 94 years, this grandfather made choices, daily, ordinary, quiet choices, to walk in a certain direction. Not perfectly, but faithfully. A rooted life is not about perfection. It is about direction. And his direction was going towards God. A rooted life is not a nourished life. The psalmist says this tree is planted by streams of water. A tree doesn't bear fruit for itself. It blesses others. And when we think of this grandfather's life, we don't just think of years. We think of fruits. We think of love given to his children and his family. We think of the wisdom he shared across generations, kindness in simple moments. Faith passes down sometimes without words. That is fruit of a rooted life. So today, let us hear the psalm again, not just as words about him, but as an invitation for all of us, for you children, and for us gathered over here. May you be like a tree planted by streams of water. Be rooted in God, go deep in faith, stand firm in every season, just like this grandpa's life, Tauala, and trust that the God who sustains Tauala's life will also sustain yours too and mine. Le paiai o le sauninga I le nei tu aso. Sa moa u poto o ainga i ona I tu tele mai tu taulangi. Tina whau whapea le whanau. O lea se au whamalosi o le tala le lei mo tātou. Ea le nei aso ma toi sauninga o tātou ta malea. Tātou o mai tātou te ona ina le soifua o le tātou ta malea. Ma se yo tātou whaafetai ma ave le vi inga I le atua. Ono nei tau sanga e tele.
na ia whaamanuia ai le ta maa. O ana ngā ruenga le lei uma, lea ua whai ma whātaita inga, ua whai ma la fua, mō o tau le whanau ma a inga meise o le nei au fia. O le nganga ma le whaamoe moe o le tala le lei, ia so o le whau ma le whau. O se toa tu lai se toa. Wha wau ngā ruenga ua whāta oto e te mā. Tō to'o ia Tauala. Ia mea tātou le whanau ma ainga o ni la au. E to tō i tafa ane o vai tafi. E fua tele. E le to ulu o na lau. E manuia mea uma e tātou te whaia. Ai a le atua malana ngā ruenga. E pei o le tele o mōri mau. Na tātou whalongo longo iai le nei aso. Ia o se a inga ma se whanau. Tulou e maua le ola i le atua. Manuia tele le nei au fia. Ia le au whai ngā ruenga le atua. Ia o sa moa o poto. Wha mawhana le nganga o le atua le tina whawau. Whanau ma le paia o a inga i. Manuia tele lau malanga. Ta mā, tō Tauala, i le atua lou matai o whātalitari mai. O la le ri o Iesu, le au auna le ie, ma le whamaoni. O e whamaoni i nei mea i titi, o te tōwhia o e pule i mea i tele. I nā ulu whale maia, i le fia o lo wali. Amene. Le atula i atu, le sunga i le whaiwhi au, ia pelese tanu wasa, e sau ni a tātou tālo sanga. Ua o sau i le tū le atu lou le sau ninga. O loo popuni le whaiwhi au le lei le lai tū le teu lea. Ia, a au toe tū atu fwoi la mau yo e lei loa mai au e le tū lea tu lou le sau ninga. Tauala o le au afa maua le atua. E le se ia o au afa. A o le au afa maua le atua. E momo o tufunga faufale. E fia maua se au afa mau le lei, te le toi mau popo. A wā le fale. E ala na soa o le afa. E ala na mamanu mātango fie o le afa. E ala na so vai vao o le fale o le afa. Se i wha manino le vala lea. Se fulu tolu aso sa o malo lotu ma le mātou a inga ma le mawhanau i nei. Iwa aso sa o Tauala, 5 aso sa na lotu ai. Au mātou o mafuta. Na sa ili atu se whaiwhi au e tausia le ngā ruenga Iesu le malamalama o le tala le whailau tusi tulou o lo si ngase le whawhiangainga ma le whalitua. Wa le mana o mia e Tauala nisi whaiwhi au e toe o mai sa ili e maua se whaiwhi au tausia le vālea. Lea, tali iai le, whailau tusi ua le lei, o le amau atu, e tali lo tau mana onga. Ia i te ufesili po ai le lei lava on manino le mata o le vai. O upu a nei e tolu a Tauala, e whai mai pēa ia i maa ua ma le tina. Tanu wasa, tau tua nā maa o lua le ngā ruenga. Lua,
fai le lei le ngā ruenga. O ana upu muli muli ia I mā ua maritina, aua ne toi rua mai e mai se mea ai. I o rua manuia. O le tala lea le au fai atua, e le se tala pepelo o le tala moni. A tono iai nisi o le malu le nei la tau te sila fia, le tangata lea o le au tala noa atua ilona maliu. Ngalu male mana pio sa tele, sa maa faya male tamai ia fale toilona maliu. E a mata loa le maliu o le a fai le lotu, a eve vesi loa, vai loa. Upo moni leo te tau tino atu. Wa alu ve singa ua uma. Na fai mai leo le, tō whāwhau aolo tūri tō le aso lea. Whare tō ima, no tō ova, ono sa ima ia. O sina 10 minute, se I tau whaa, te aia se le ngai pulea. Ia ua uma, ia ona whai mai, ia halo ia. E ei lale, uso au ona na tofie, te talo, wa ora tu spa ia. Ai whai mai le uso lea. Ma rie lau sunga te nuasa e ampe a e saunia le te talo. O whai ako oi o mga ko oe ua a o ua. Ia, sa au ni loe whai le te talo le upula lea na whai. Ia i le toe ina o lo mātou nu. E ia i le whai whiau sa whai whiau le mātou nu u tanu ngā manono. E sunga ia ko vati. Alu le toe ina le ile. Whai le loto le. Le ala le whanga o le whai le ua. Te amai. Toe tasi le whale o le toe ina ile. Whale o le. Ai sulu atu le lo matua ua u le lima o le whai whiau ma whai mai. Whai whiau ko vati wha mo le mole. Malie. O mkua misa le anga lo mako a inga. Su mai se ie. Whai se upu. Whai mai le upa ko vati tina. Ie malie. E le ai se la unga misa na o sau ma. Na o le la unga o le whai lele. Le malu o le tātou malu nei. O le tatalo. Mo le maliu. Ma le wala au pa ia lana au ona. Ia Tauala. La tātou tatalo. E le umi. Le atua pule te tele. O lou lava lofa ua au te tele le nei aso I le wha moe o lau au ona. Mai le taele o fatu o anganga. Ai mai se olo mātou ola mātou te whapea atu ai. Ua malie pule, ua malie malo. Ua malie le alie le ola. Ona o le soifua tau au ngaina. O lau au ona. Fo I le vi inga matu mau ia te oe le wha manu nei oe le wha vavau. O mātou tau tino lo mātou to I lalo popo pea. Tā whi mala le whai ngā malanga lau au ona. Ai a tele ai se vi inga o lau whanau. Tele se vi inga o lau fio e whavavau. O mātou te talo awari tia le nei wha moe moe. To e aso si o mātou tama. I lau whamanuia. Whamanuia le ali ie. E nei pote potonga. Whamanuia ma whana whanau ma ainga o tangi mai ala. Ang le lei lau whai ngā ruenga. Tele se vi ingo lau o fio. Nei e o le whavavau e whavavau lava. Amen. E a tātou whaeku ni sa ina I pese, sa ia e a ina mu whana.
tātou talo. Tu mau ilunga o le nei au fia, tu mau ilunga o le lalolangi atoa. Lo lava manuia malo file mule tua le tama. Le lo fasai ni mai o Yesu te riso lo mātou o lii mo lo mātou whaolo. Māwhtanga e whāwawau malau o fio nganga pa ia nei māso o malawa e o le whāwawau lava. Amen. Ia e kūlai lava mare, ni ngā matwhālo alo i kauai. Le ua o mai ale, sauinga le, loko le ainga. A le nganga le whaafikai kele, mai eske me whaawawai le, sauinga kele le, e o le, kako mawhakanga nge aso. Me mako le whaafikai kele le, pai o lau whainga ruenga le sungal kai kai. Ia man pai o lau whainga ruenga le kapua inga la inga. Le ua le malie le lupe sa whale le. Ngai kai au. E ua whaafonga foi le akua. I le saunginga pai ia. Ia meise upu lei ma whaamawhangwhanga. Le ua whaafonga pai au. O le saunginga e meise o le. Ia o ainga. Ku kele mai ku kaulangi, e meise o māloma, au whainga luenga loo, sa mai, ia e mole mau nge aso, ia fia. Ngā whapele, saus kemi koe, whai aku si whako whamikalanga, au le kemi nge, lela ku mai le poklame rainga, e malo lo singa i kula, e kala aku au i whafole, whai eisinga, a malo skingo, ngau whai singa umia le, ia wha malu ruako le ngai i kula le aso ko malolo aku i vafo vapor fa es fa mal ko ngal sungal kai kai e mal pa io la fa ngal benga ko longa ko le kemi ko a makai li saunga la saunga kele ya malo fa lo la ka wai fa foile fa lo fa lo kai